ima takav jak kožni koštavi skelet, mezodermalnog porekla i preko još rožnu prevlaku. Ne znam koliko je pametno da ga previše stresiramo, da. A samo zoki... To ne vidite ovako s polja, ali to je baš samo za primate karakteristično, a ostalo izuzetno razvijene hemisfere velikog mozga, ponašanje koje je najsloženije u odnosu na sve ostale životinje. Reprodukcija vrlo slična ljudima, je uterus simplex, znači jednostavna materica i diskoidalna placenta. Jedan par mlečnih žlezda i rađaju jedno mladunče, nekad blizance, opet slično kao i kod ljudi, da ne kažem žena. Tako da ostale odlike su još nokti, a ne kamče. Kod primata se javljaju nokti, pljosnate rožne tvorevine, na vrhima prstiju, nokti, a ne kamče. Eto, to su odlike primata nemaju, ali su vrlo markantne i lako se pamte. To je Pantroglodites šimpanza, idemo da vidite i orangutana, Pongo pygmeus, evo ga, i to Vanja. To je ženka, da. To je Vanja. Evo, Pongo pygmeus. Kako se zove? Sa Bornea. Zove se Vanja. Vanja. Dobro. Sa jako dugim rukama, ali sa, pokazat će. Pogledajte, duže ruke nego noge. Bravo. Opet pogledajte palac u opoziciji i na prednjim i na zadnjim nogama, odnosno na rukama i na nogama. Znači, da se tuku, videli ste možda sliku ako ne pogledate na prezentaciji, oni se oslanjaju jako na rep. Sada, ovo su biljni torbari, to moram da vam kažem, to su biljni torbari i mi imamo ovde samo, znači, biljojede, biljojedi torbari, diprotodoncija, di2, proto prednja, odontos zub, dva prednja zuba, ali u donjoj vidici, samo dva prednja zuba u donjoj vidici, dva se kutića. Učili ste heterodontizam, pa dva se kutića u donjoj vidici, 1 do 3 para, znači 2 do 6 gornjih se kutića, nemaju očnjake, imaju kutnjake prilagođene za sitnjenje biljne hrane. Znači, to su biljojedi torbari, međutim, osim biljojedih torbara, postoje mesojedi torbari koje mi nemamo u vrtu i oni spadaju u više redova, ali mi smo izabrali za vas dva najmarkantnija reda. To su red Aziuromorfija, tipični mesojedi, i Didelfimorfija, koji su mesojedi, ali jedu i nešto biljne hrane, ipak su omnivori. Ti mesojedi torbari, najbolje ćete zapamtiti od njih predstavnika satanijskog đavola. Sarcophyllus harizi, Sarcophyllus satanicus, znači, naravno, da. Oni imaju izuzetno jake zube, imaju se kutići, imaju očnjake i imaju naravno kutnjake prilagođene mlevanju mesa sa oštrim grbicama. Satanikus, znači Sarcophyllus satanicus i Sarcophyllus harizi, tasmanijski đavo, ali tu spada i torbarski vuk, Pilacinus cynocephalus, i Dasyurus viverinus, torbarska kuna i mnoge druge vrste koje mi ovde nemamo. Dajemo im celovog manje? Ma ne, na manje komadiće, nemojte celu da... Mada oni to blickaju. Znači, spadaju u red karnivora, možemo odavde da krenemo sa tim redom, mesojedi, karni na španskom, latinskom, meso. To su životinje koje su jako spretne, jer moraju da ulove svoj plen. I celokupna konstitucija svih karnivora je takva da moraju da ulove plen i da mogu da ga raskinu i sažvaću, što znači da moraju da budu spretni, brzi, inteligentni, da imaju dobro razvijena čula i da ulove plen. Kad ulove plen, moraju da ga raskinu jakim zubima. Obično đaci, studenti kažu da su očnjaci ti koji su karakteristični za karnivore, međutim očnjake imaju primati, očnjake imaju drugi redovi sisara,
Oni imaju očnjake, ali ono što je markantno za sisare su razdirači, dentes lacerantes, za raskidanje mesa. I to su kutnjaci, to nisu očnjaci. I ti razdirači, dentes lacerantes, su zubi baš specifični samo za karnivore. Šta je još tu zanimljivo? Zanimljive su njihove oči, naročito kod felida, to ćemo kod nekih felida da vidimo, da imaju tapetum lucidum, jedan sloj ćelija, bogat guaninom, iza mrežnjače, koji omogućava da se svetlost maksimalno iskoristi, znači dolazi do refleksije svetlosti, odbijanja od tog sloja, bogatog guaninom, i onda se maksimalno iskoristi najmanji tračak svetlosti, zato mačkama svetlo oči u mraku. Najviše ćete to kod mačaka primetiti. Što se tiče drugih morfoloških karakteristika, oni inače imaju dvorogu matericu, možda je neko od vas iz srednje veterinarske pa već zna neke stvari o tome, znači dvoroga materica, uterus bicornis, i imaju zonalnu placentu, placenta zonarija. Imaju više pari mlečnih žlezda, 3 do 5 pari mlečnih žlezda i veći broj mladunaca, sada je to već u zavisnosti od vrste različito. Ova vrsta se zove suricata suricata, merkat, pripada familiji Herpestide zajedno sa mungosima i možete pogledati njihove zanimljive odlike njihovog socijalnog života. Već ovde morali su da betoniraju jako duboko ispod ovog zemljišta, jer oni prave podzemne kanale, kreću se po tim podzemnim, ajde kažem, gradovima, i ukoliko nema betona ispod debelog sloja zemljišta, oni bi otišli ko zna gde. Eto, znači ne zalazimo dalje u karakteristike vrste, zanimljive priče pričamo na drugom predmetu, u letnjem semestru, a ovde je dovoljno da znate koja je to vrsta, familija, red i osnovne karakteristike, pre svega reda koje sam navela. Idemo dalje. Ovde da kažem da kod mačaka imate karakteristiku da uvlače kandže, dok, na primer, kanide, psi, vukovi, lisice ne uvlače kandže. Ovo je Felis tigris ili Panthera tigris. To su sinonimi. Možete reći Felis tigris, možete Panthera tigris, jer su to sinonimi, tako da su oba latinska naziva potpuno ravnopravna, zvanična. Mačaka, to znate inače, oni gaze prstima, digiti grado. A ovaj gazi kao mi, celim stopalom, planti grado. Znači primati, zatim kune, gde i on spada, mustelide, i medvedi, i rakuni, oni gaze celim stopalom, to je planti gradihod. Evo, baš lepo on sad vama to demonstrira. Latinski naziv ove vrste je Melivora capensis, a imamo još predstavnike iz iste familije mustelide, tako da ćete videti, ovo je najkrupniji, koliko ja vidim ovde, predstavnik familije mustelide. Familiju viveride sa cibetkama, isto karnivora, deco, ali familija viveride. Ranije smo imali cibetke, sad imate upravo ovu vrstu iz te familije viveride, Arctitis binturon. Nema srpskog naziva, zato ga zovemo binturon. Medveđa mačka. Kako? Po srpski medveđa mačka. Medveđa mačka. To je bukvalan prevod engleskog. Ali nema veze. Da, nema. One su pripitomljene, tako da možete da se malo poigrate sa njima. Više ćete se igrati na onom izbornom predmetu, imamo više vremena. A ovdje ovako pretrčavamo. A drugi ajde. Malo pa ti na glavu. Drži telefon. Si težak. Ovdje imamo risa, lynx. Pogledajte, tipična jedna divlja mačka. Inače, karakteristično je da ona lovi tako što se prikrade iznad plena i onda potmulo za vrat ga uhvati, od ozgo skače. Znači, ni malo nije naivna. Lynx, lako se pamti i vole studenti. Kad kažemo nabrojite nekoliko predstavnika, oni znaju lynx. Evo, dođite da vidite, imamo i ovde. Ima ove čupice na vrhovima ušiju, vidite? I kratak red. I repić koji je kratak i crn. Ima i neke karakteristike pasa, znači ne uvlači kandže, interesantno, inače spada u felide, ali čovek je napravio klasifikaciju, a priroda se nije obazirala na to, tako da
uvek imate izuzetno pravila, znači to je mačka koja ima karakteristike psa u smislu da ne uvlači kandže. On je najbrži u smislu da postiže najveće brzine, ali ne može dugo da izdrži da trči tako brzo. Evo, pogledajte. Imate sreću, lep je dan i njemu je prijatno. Vrlo često se desi da baš tada kad mi radimo felide, on se sakrije i on i njegov partner, ona i njegov partner. Ovde je, trebalo bi da je serval, nešto treba, manja mačka. Si lepša da odrasla, vidi kako si slaba. Što je neretko neuspešno kod nekih stava. Mačke su u principu dobro. Evo, pogledajte ovu mačku. Serval. Zapamtili? Idemo dalje. Evo ga još jedan. Lupus, vuk, tipičan predstavnik familije kanide, familije pasa, gde spadaju psi, vukovi, lisice. Ovdje imamo jednog belog vuka, ali u principu to je varijanta, varijetet klasične vrste vuka, Canis lupus, a imamo ovde i šakale, tako? Kojaka. Ili kojata imamo. Ako naiđemo, pokazat ćemo i kojata. Prste, kljuni prste. Ovde zube. Stalno pričamo o zubima i o kandžama. Da li su kandže, da li su nokti kao kod primata. Takve stvari su karakteristike. I to imate sve. To je po par karakteristika za red, u ovom slučaju i za familiju. Ništa mi to mnogo ne tražimo, a vrste samo po nekoliko latinskih naziva. Hijena, deco, pegava hijena. Prođite i ovamo. Mislim da je nemam u spisku, čim je ovde dopisana kod mene, znači, mada se lako pamti, krokuta. Pantera leo ili Felis leo, sinonimi su. Znači, imate mužjaka, standardnu obojenost, a dole su beli lavovi, one koje inače svaki put vidite jer su na takvom mestu. Evo kakve su. Ovo je Telasarktos maritimus. Tibetanski medved. Samo bacite pogled, idemo. I vola bi da vidite rakuna, pa da vam nešto ispričam. Više predstavnika glodara i vi ćete ovde vidjeti baš neke specifične. Obično znate da su glodari miševi, pacovi, veverica, hrčak i tako dalje. A ovde ćete vidjeti neke malo čudne vrste koje ne viđate svaki dan, neki su kućni ljubimci. Ovde je bodljikavo prase, Hystrix cristata. I morate da dođete ovde da bi ga bolje videli. Pogledajte koliki je to glodar. Svi glodari imaju zube glodnjake kojim stalno rastu. Stalno se troše pri vrhu, a stalno rastu pri osnovi. I zašto se tako stalno troše? Zato što jedu čvrstu biljnu hranu, korenove i stabla. Inače, dabar, castor fiber, spada takođe u glodare. Ova vrsta, rekli smo, zove se Hystrix cristata. Veverica je Sciurus vulgaris, miševi mus musculus, pacovi Ratus norvegicus, to ćete naučiti, hrčak Ricetus cricetus, slepokuče Spalax leukodon. I idemo da vidimo maru i kapibaru. Kapibara je najveći glodar. Gori su u principu karnivore, ali i među karnivorama kao što su medvedi, omnivori, jedu i hleb i bobice i jaja, svašta, tako i rakuni. Njih smo inače mazili, nećete verovati kako, izuzetne su bile dok nisu polno sazrele. Zovu se Mirka i Živka. Sad da mi otmeš. Procijom loša. Inače, doma životinja koja u Americi sigurno izdaće iz šahta. Ima ih svuda. Pravi karnivori, s oštrim zubima, oštrim kandžama, pogledaj šta radi. Inače, kad bi, na primjer, sad uzeli nju u ruke, odmah bih vam dohvatila lance ili bilo što svetli. Da, sad. Sve što svetli, fantastično, ali tako su pufnasti, meki, da prosto rizikujemo i da nas povrede, ali tako bi da ih gnjavi.